Ngayah macaru ring Pura Batur Sari, Ubud. Rikala Ida Sesuhunan, Ratu Lingsir Jagat Ubud, jagi tedun, lunga ka Pura Désa, Désa Adat, Jagat Taman Kaler, Ubud. Rahina Buda Kliwon Gumbreg Pepawilangan, 13 Mei tahun 2026. Oh, terakhir, terakhir.